Hello, my people. Na we the Nation Voice. The voice wey dey reveal the secret things wey e be say the government and the politicians dem think say dem cover. In case you just dey join us for the first time, abi na the first time wey you dey watch us for this channel be this, I say you are highly welcome. Abeg, do me a favor now. You see that red subscribe button? Press am. And the small bell wey dey near am, press am as well, so that anytime wey we take upload new video again, you go be the first person to watch. And I pray the same way wey e be say you take dey support us for this channel, the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey e good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. And without we not waste any of your time again, make we go straight to the news wey we get today. All right, my people, make we touch am small small. From among the plenty news wey e be say we get for our table today, to start with, I no prepare for bandits, I only prepare for Boko Haram. Buhari confesses today. This one na the news wey e be say e reach our table January 28, 2020. President Muhammadu Buhari talk say for on Tuesday, say e dey shock and surprise the way wey e be say insecurity come take dey all across the country, Nigeria. And e talk this very word for inside the State House, Abuja. And e talk this very word when e be say e dey receive some delegate of eminent and respected citizens of Niger State. When e be say the person wey e lead them na Governor Abubakar Sani Bello. And still for inside the matter, President Muhammadu Buhari come talk say these people wey e be say e dey make life dey hard for people for inside Nigeria so, say the thing wey e dey wait for them for ahead of them, say na thing wey e be say e go hard pass na im dem go receive. E come still further explain say these people so, say no be say dem only dey make life dey hard for people, say dem make a lot of people run away from the things wey e be say e dey put food for their table. And no be only that one, their activities so come make insecurity high for inside the country. And then these very people so wey dem dey call bandits so, say dem force a lot of people make dem abandon their farms, their home. And again, e come still further stress say dem wey e be government so, dem go make sure say dem make life harder for them. And still going down for inside this very matter, so e come talk say if dem take look back for Northwest and other parts of the country, say during their campaign, say dem know say Boko Haram e dey. But wetin dem dey see today so na something wey e be say e dey surprise dem. E come talk say this one again no be ethnicity or religion, say rather say na evil plan against the country. And again, e come further talk say dem wey e be government so, say dem need to dey harder for this very group of people. And e come still further stress again say one of the responsibility of government na to make sure say dem provide security for the country. And again, if dem no fit provide security, say dem no go fit manage the economy properly. And this one is the statement wey e be say e give today by his spokesperson, wey im name na Femi Adesina. And for inside the matter again, President Muhammadu Buhari come talk say the oil and gas wey e be say dem discover for inside Chad Basin, Benue Trough, and Bida and some part of Bauchi and Gombe, say e go further booster current efforts to make sure say dem strengthen the Nigerian economy. Come, my people. Una see how this man take dey confused? Make una no vex say I dey laugh. Una see how e take dey confused? No, we no wan talk since, no mean say we no get something wey we wan talk. We just wan suffer, suffer, dey pretend this, say we no dey hear ourselves, even as we dey read, so say we no dey hear ourselves. Make we just follow am like this as e dey go, make we follow am for back. Now, e don remove hand for security when e dey talk say e no dey aware. Make we still talk am say this one na stage manage. This security so na stage man, na now e don dey aware now say im dey here when be say Boko Haram dey. Say e never hear before say bandit dey. The way we call the, we want, we pretend to say we no hear. Now you don remove hand for there. You don jump enter oil and gas wey be say you go say you discover for Bauchi and Gombe. Say you wan boost our economy. How you wan take boost our economy for inside where you carry a Boko Haram and bandits take do your bodyguard? How? Wait, Bubu. This your name when you say, they really say name na something when e be say e dey work in line with destiny. Boo, this your name. No, come. Wait, you dey see spirit? If you dey see double, let us understand say no, we will know what to do. If na agbo, we go cook for you. You understand? Come, Boo, what is your problem? Come, don't, no come dey let us dey speak English, because e be like say English wey una dey speak for Aso Rock na e dey confuse una. Wetin be una problem? My people, make una no vex. Make we finish this news. Make we gather go the comment section as we always dey do. Make una no vex. And as we return to this news, in conclusion, e come talk say a former governor of Niger State, wey im name na Aliyu Babangida, when e be the spokesperson for this group, e talk say the activities of these bandits say e render many people homeless, while others can no longer go to their farms. E come thank the president when e be say e take decisive action to make sure say e direct every area when e be say e take occupy army and military to make sure say e stop these very people. And still for inside the matter, another person again come still talk when im name na Etsu Nupe, Alhaji Yahaya Abubakar. E come assure President Muhammadu Buhari of his continued support and prayer to God to give him strength and wisdom to handle the affairs of the country. All right, my people, na the conclusion of the news when e be say we receive for President Muhammadu Buhari na im be that. And before I will leave una, na me and una na wan conclude this matter as we always dey do am. You know, before we begin this news, you know, I just wan use my hand take cover my mouth, make I no talk. And again, this man still continue to dey chuku chuku hand for inside my mouth because I no dey like things like that. I no dey like things like that. How this man will just wake up? And you know, before I go further again, I don first talk this word before, and I will talk am again. Say these people, when they write this speech, they write, they give this very man, na im dey cause am confusion. Because wetin person write by himself, when e come out for him brain, e different from wetin they give you, they write for you, say make you go read. You understand? Wetin you study, e dey inside you, dey different from expo wey they give you, make you write during exam. So, if these people, when e be say dem dey call, wetin dem dey call themselves, Femi Adesina, and people like Shehu Garba, I don't know, those, a name like that, if those people, they no dey far away from Aso Rock. If I no say make you dey far away from this very man, so because I know say na una hire agent, me I no care to know. But if una no dey far away from that Aso Rock, and wetin go hit una, una no go expect am. Wetin go hit una, because the way when e be say una dey put that country, that land for inside confusion, so wetin go hit una, I no know whether una no understand wetin go hit una soon. Because una no fit dey protect una own life and una own property, and una put the life of another people for inside danger. Una dey toss the life of other people up and down. The family when e be say dem no go fit afford the ticket of flight, una dey toss their life up and down. Eh? Una dey there, una dey confuse this, una hold this person like a paddle. Dey swing am any position wey una like. Eh? Una dey cause confusion. Eh? Femi Adesina, Garba Shehu, Una see una name, una just see the line wey una name just follow so. Shehu, Shehu. Shehu, Shehu. You dey hear your name na Shehu. You are a who? And no be the other one, Adesina, Sina, Sina. You see, just imagine una name, and una no fit even still work opposite una name. Make no come be say una really fall according to the way wey e plan. Eh? As they call Judah, Judah, e come really Jubatize Jesus. Na so una still be so. Shehu, Sina, Sina. Una carry una own life dey sin against the nature and the good land wey be say God don give us on a platter of gold. Sinner. Una have case to handle with God. Una have case to handle with God. And every innocent people wey e be say una cause tears and sorrow for that land. And e no go be too long o. E no go be too long. No, no, e no go be too long. And lastly, that aboki wey e dey that Aso Rock there, e say na now e don dey aware say bandits dey. Say na only Boko Haram e dey aware of during him campaign. Na now you know say bandits dey. How you go take know? People wey you employ, how you go take know? How you go take agree? Na so you first do during the time of Sowore. Months over months, you leave Sowore for prison, dey travel, dey go London, dey come. You say you no dey aware say DSS or your SSS say dem dey raid Sowore up and down. Dey disobey court order and order, everything. You say you no dey aware. No worry. All these things, na only one direction e dey go, and we don already know. And God will still soon do una sotey una go, God, he go stir una up. For the word of God said to Pharaoh, he said, "For this purpose have I hidden you, just for me to make myself known, for me to showcase my power. For this purpose I've made you, I created you for this very purpose." God bring you come that Aso Rock for this purpose. He knows say the liberation of his people must be certain now. And he know that is why he bring you. We are not shaking. We not dey afraid. And we not dey surprised. There is always time and season for everything under heaven. And there will always be a man for that dream to come true. That is why Jesus added Judah. Although he knows that Judah is a betrayer, he added him among the disciples because somebody must take that part. And na him be you. So we know you, no problem. And we no dey fear. We no get fear at all. But the only thing wey I dey beg every Nigerians, the youth, make dem make sure say dem follow you up for this very moment now. As you stand on your own, make we still stand on our own. Make we make sure say we no miss this opportunity. We no want make we miss am. And we no want repair. We no want make we try to amend am. No. As you don take the lead now, make we just follow you up like that. Make everything go once and for all. And I just want to use this moment now to really thank each and every one of una wey be say you understand the way wey I take dey talk, because I no dey talk with joy concerning these people. Though I dey laugh, no mean say I dey laugh from inside my mind. No, I just dey do all this just to let go. Because if I say make I talk the way wey e be say dey my mind, e go too dey bad. A lot of people will come dey look me like person wey be say, "Ah, this person no just get regard for." No, no be say I no really get regard, because when I look back to where these people, the way wey dem dey take the Nigerians through, and the way wey dem dey think say dem dey rate the intelligent people, the intelligent Nigerians, dem come dey make dem dey feel inferior. Dem wey be inferior, dey look on us as an inferior people, second-handed people. The thing, e dey get my nerves up. I don't know what to say. All right, I just want to say, If I offend you, you wey e be say really you no understand, I don't really mean to offend you, but I just want to boost up your courage and let you know where these people stand. And I beg, make you share your opinion with me on the comment section. I know say my opinion no will ever be best for everybody, but still feel free. The platform belongs to you. Tell me how you feel about this very statement wey this man don make here. And as you do so, God will continue to bless you in Jesus' mighty name. Amen. And I would love to call it a day here. And I will see you again when I see you. I beg, remember to share this video so that we will get our people informed, because I believe on one thing always, that information is power. And as you do so, God will continue to strengthen you, to provide for you, and to protect you in Jesus' mighty name. Amen. Until I see you again, when I see you, remember always that we love you all. Bye bye.